Բարեւ, բարեկամներ, այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց, պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Այսօր սկսայ Հռութայ գիրքը, եւ երբ որ պզտիկ աղջիկ մըն էի, եւ մինչեւ հիմա Հռութայ գիրքը շատ կը սիրեմ, քանի որ մէջը թէ իմ մօրս անունը կայ, Նոյեմի, եւ թէ ալ Հռութ, որ իմ մօրքուրիս անունն է, եւ մեծ պապաս իր չորս աղջիկներուն անունները դրաւ Նոյեմի, Եսթեր, Հռութ եւ Արուսեակ։ Ամէն մէկը թանկագին միւսէն աւելի։ Եւ երբ որ առաջին գլուխը կը կարդայի, ուղղակի Նոյեմիի կեանքը տեսայ, որ ինչ դժուար կեանք մը ունեցաւ, եւ յիշեցի իմ մայրս, որ 86 տարեկան է, այո, Տէրոջը շատ մօտ է, Տէրը շատ կը սիրէ, Տէրոջը խօսքը շատ կը սիրէ, եւ երբ որ մարդիկ կը հարցնեն՝ «Մայրդ ի՞նչպէս է, մամայիս համար կ'աղօթեն», կ'ըսեմ՝ «Մայրս գիտէ գաղտնի տեղը, որ ամէն օր կ'երթայ հօրը հետ ժամանակ կ'անցընէ, Տէրոջը առջեւ իր աղօթքները, իր Տէրոջը խօսքը կը կարդայ, եւ այդ է որ գաղտնիքը իր կեանքի մէջ, որ զինք կը զօրացնէ», քանի որ երբ որ հայրս եւ մայրս Տէրը շատ կը սիրէին, եւ հայրս ալ Տէրոջը ծառայած ատենը բոլոր տարիներուն, մայրս հաստատ կեցաւ իր տունին մէջ, մեզի մեծցուց Տէրոջը խօսքով, եւ դժուար կեանք ունեցան երկուքն ալ, բայց Տէրոջը հաւատարիմ մնացին։ Երբ որ Հռութայ գիրքը կը կարդամ, առաջին գլուխէն արդէն կը սկսի ըսելու, որ Դատաւորաց, որ ճիշդ վերջացուցի Դատաւորաց գիրքը, այդ կառավարութեան ատեն եղաւ այս սովը, եւ Բեթլեհէմէն կին մը եւ մարդ մը, անունը մարդուն Էլիմելեք, եւ իր կինը առնելով, which was, Նոյեմին էր իր կինը, եւ իրեն երկու տղաքները, Մալոն եւ Քելոն, առաւ զիրենք եւ գնաց Մովաբացի երկրին մէջ տեղաւորուեցաւ։ Եւ հոն Էլիմելեք մեռաւ։ Վերջը այս երկու տղաքները տիկիններ առին, Օրփա եւ Հռութ, Մովաբացի երկրէն, եւ վերջն ալ այս երկուքն ալ մահացան։ Ուրեմն կ'ըսէ աս 6-րդ, 5-րդ համարի մէջ, Մալոն եւ Քելոն երկուքն ալ մեռան, եւ կինը, որ Նոյեմին էր, իր երկու որդիներէն եւ իր այրէն զուրկ մնաց։ Ինչ դժուար կեանք մը, թէ օտար երկրի մէջ էր եւ թէ իր երկու տղաքները մահացան, իր ամուսինը մահացաւ, բայց ինքը որոշեց, որ քանի լսեր էր, որ Աստուած ժողովուրդին այցելութիւն ըրեր է իր երկրին մէջ, որ Բեթլեհէմ էր այն ատեն, որոշեց, որ ետ երթայ։ Բայց երբ իր հարսերուն երկուքին ըսաւ, որ ետ գացէք ձեր տուները, անոնք երկուքը իրեն կապուած ըսին, որ ոչ, մենք քեզի հետ պիտի երթանք։ Եւ ինքը քանի անգամ այս համարներու մէջ կ'ըսէ, որ ետ դարձէք իմ աղջիկներս, ետ դարձէք, քանզի ես ծեր կին մըն եմ եւ ես շատ դժուար կեանք մը ունիմ, ետ գացէք։ Եւ հոս տեղը բան մը տեսայ, որ երկուքն ալ լացին, երկուքն ալ չուզեցին զինքը ձգել, Օրփան եւ Հռութը, քանի որ տեսան, որ Նոյեմիին մէջը Աստուած մը կար, որ իրեն զօրացուցեր էր, իրեն բռներ էր, եւ ուզեցին, որ Նոյեմիին հետ կենան։ Եւ վերջը, բայց երբ որ կու գանք եւ կը տեսնենք 14-րդ համարը, անոնք նորէն ձայներնին վերցուցին, լացին, եւ Օրփա ինքը համբուրեց Նոյեմիին, ըսել է, որ ըսաւ bye-bye իրեն եւ պիտի երթար ետ, բայց Հռութ անկէ չզատուեցաւ։ Երբ որ կարդացի անիկա, միտքս եկաւ եւ գացի 6-րդ գլխուն մէջ Յովհաննուի եւ տեսայ պատմութիւն մը, որ Յիսուս ալ ինքը, երբ որ եկաւ աշխարհ, երբ որ Կափառնայումի մէջ սկսաւ իր գործը եւ սկսաւ քարոզել եւ ըսաւ, որ ես եմ հացը, որ երկինքէն եկայ, ես եմ կենաց հացը, եւ աս 6-րդ գլխուն մէջ անչափ համարներ տեսայ, որ տակնուվրայ ըրաւ, թէ այդ եկեղեցիին կամ այդ ժողովրդարանին մէջ էին, որ սինագոգ կ'ըսէ, եւ կը տեսնենք անիկա, քանի որ ըսաւ, որ թէ կառավարիչներուն խօսեցաւ, թէ ժողովուրդին խօսեցաւ եւ թէ իր աշակերտներուն խօսեցաւ, եւ ըսաւ, որ անոնք ըսին, մեր հայրերը անապատին մէջ մանանան կերան, ինչպէս գրուած է։ Եւ Յիսուս ըսաւ անոնց. «Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի», 32-րդ համարը, թէ Մովսէս չտուաւ ձեզի երկնաւոր հացը, բայց իմ հայրս կու տայ։ Այո, ատ մանանան կերան, բայց բոլորն ալ մեռան։ Հիմա իմ հայրս կու տայ ձեզի երկնաւոր հացը, որ ինքն էր, եւ ըսաւ. «Ես եմ այդ կենաց հացը»։ Եւ երբ որ ըսաւ իրենց, որ «Ես եմ կենաց հացը, ան որ ինծի կու գայ, երբեք պիտի չանոտնայ, եւ ան որ ինծի կը հաւատայ, պիտի չծարաւի»։ Եւ վերջն ալ 38-րդ համարը. «Վասն զի ես երկինքէն իջայ, ոչ թէ իմ կամքս ընելու, հապա անոր կամքը, որ զիս ղրկեց, Հօրը կամքը ընելու եկայ»։ Եւ վերջն ալ կ'ըսէ, որ երբ որ ասիկա լսեցին, շատ մը աշակերտները տակնուվրայ եղան եւ ըսին, որ ասիկա շատ խիստ խօսք մըն է կը խօսի կոր ինքը, ուրեմն զինքը ձգեցին եւ հեռացան իրմէ։ Երբ որ հեռացան իրմէ, այն ատեն, 60-րդ համարի մէջ կ'ըսէ, ժողովարանին մէջ, Կափառնայումի մէջ կը սորվեցնէր, աշակերտները շատերը լսեցին եւ ըսին. «Ո՞վ կրնայ մտիկ ընել իրեն»։ Եւ ձգեցին իրեն։ Երբ որ ձգեցին իրեն եւ ետ դարձան, կ'ըսէ 67-րդ համարը, այս պատճառաւ իր աշակերտներէն շատերը ետ գացին եւ ալ իրեն չէին պտըտիր իրեն հետ կամ հետեւիլ իրեն։ Յիսուս իր 12-ին դարձաւ եւ ըսաւ. «Միթէ դուք ալ կ'ուզէք երթալ»։ Եւ Սիմոն Պետրոս նոյնը ըրաւ, ինչ որ Հռութ ըրաւ Նոյեմիին, բռնեց, կը հաւատամ, որ Յիսուսի ինկաւ ոտքերուն եւ ըսաւ, Պետրոս պատասխան տուաւ անոր ու ըսաւ. «Տէր, որո՞ւ պիտի երթանք, դուն յաւիտենական կեանքի խօսքեր ունիս, յաւիտենական կեանքի խօսքեր ունիս, եւ մենք հաւատացինք ու գիտցանք, թէ դուն ես Քրիստոսը, Աստուծոյ Որդին»։ Երբ որ Պետրոս ալ այդպէս Տէրոջը յարեցաւ, Տէրոջը բռնեց, ես ալ կը հաւատամ, որ մենք ալ տեղ մը կու գայ մեր կեանքի մէջ, որ միայն Տէրոջը խօսքերուն պէտք է յարինք, իրեն ըսենք, որ Տէր, կեանքի խօսքերը դուն ես, դուն ունիս, միայն քեզ ունինք մեր վիճակներուն մէջ, մեր սուգին մէջ, մեր հիւանդութիւններուն մէջ, մեր չհասկցած վիճակներուն մէջ, եւ այդ վիճակներուն մէջ Տէրոջը գանք եւ յարինք իրեն եւ ըսենք, որ Տէր, դուն միայն ունիս յաւիտենական խօսքերը, մենք որո՞ւ պիտի երթանք Պետրոսի պէս, զօրաւոր կերպով բռնենք Յիսուսը մեր կեանքի մէջ, քանի որ ինքը Քրիստոս Աստուծոյ Որդին է։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։